Челдыты Виталийы Уӕрӕсейы патриотты партийӕ систой. Уый тыххӕй абон йӕхӕдӕг фехъусын кодта журналисттимӕ фембӕлды. 2005 азӕй фӕстӕмӕ Челдыты Виталий уыд партийы регионалон хайады разамонӕг. Уырдыгӕй йӕ сисыны уынаффӕ рахастой партийы ӕмбырды Мӕскуыйы. Челдыты Виталийы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы уынаффӕ у ӕнӕзакъон. Партийы официалон сайты дӕр уыцы хабары тыххӕй хъусынгӕнинаг нӕй. Контролон-ревизион къамисы уӕнг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ йӕ йӕ бынатӕй сисыны бар ис ӕрмӕстдӕр уыцы къамисӕн. Кӕронбӕттӕн уынаффӕтӕ хъуамӕ рахӕссой партийы ӕмбырды. Ацы уынаффӕимӕ Челдыты Виталий йӕхӕдӕг разы нӕу. Уыцы фарстайы фӕдыл бахъаст кодта тӕрхондонмӕ. Ӕмбырд уыдзӕн 13 февралы. Тӕрхондон цы уынаффӕ рахӕсса, уымӕ гӕсгӕ та равзардзысты партийы регионалон хайады ног сӕргълӕууӕджы. Челдыты Виталий куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы хабар йӕ депутаты мандатимӕ баст нӕу. Хъыгагӕн, абон патриот алыварс, мӕ алыварс да, архайынц, цӕй тыххӕй мӕ мӕ бынатӕй фӕиуварс кӕной. Фӕлӕ ӕз уыцы адӕмы фӕрсын, ау, ӕндӕр хабӕрттӕ ницуал ис, сӕ размӕ ӕндӕр хӕстӕ ницуал баззади. Ӕз куыд партийы сӕргълӕууӕг, афтӕ бакуыстон уал азы мидӕг зӕрдиагӕй кусынмӕ. Абон бон нӕ минӕвӕрттӕ ис сты парламенты, мӕнӕ городы, куыд депутаттӕ, афтӕ кусынц районты.